bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi. Uyu ni umunsi uhoraho yaturemeye umunezero. Dawudi yaravuze ngo uyu ni umunsi uhoraho yandemeye umunezero no guhimbagwa. Turashimira umwami wacu Yesu Kristo yaduhaye uyu munsi. Uyu ni umunsi w'amahirwe. Reka ndakubwira ikintu cyiza. Bene data, uzozuka witege neza. Tukaza witega kubabara, tukaza witega uzozuka udeklare neza, wadeklara ijambo ry'Imana kujya umunsi. Haleluya. Uyu ni umunsi rero twaremewe umunezero no guhimbagwa. Uyu munsi ndashaka kuvuga hejuru y'abarinzi b'inkike, kurinda ku barinzi b'inkike. Reka babwire amasengesho y'ikintu gikomeye rwose. Umwanditsi umwe yaravuze ngo umuntu adasenga ni nk'igihugu kidafise abasirikare ariko gifite abanzi. Igihugu kidafite abasirikare ariko gifite abanzi. Ni ukuvuga ngo twebwe dufite umwanzi witwa Satani aduhiga ku murango no mwijoro. Rero umuntu adasenga ameze nk'igihugu kidafite abasirikare ariko kandi gifite umwanzi. Icyo gihugu kiba kibayeho nabi cyane. Ubundi muntu aravuga ijambo ryiza, aravuga ngo ibisubizo by'amasengesho yawe biri inyuma ya yantambwe utera uje gusenga. Haleluya. Komeza utera intambwe uje gusenga. Komeza utera intambwe uje gusenga. Ibisubizo byawe biri inyuma ya yantambwe utera uje gusenga. Ndakwifurije ubuzima busenga. Reka dusengane nawe muri uyu mwanya, ari ku mugoroba, ari mu gitondo aho wumviriza rino jambo. Reka dusengane nawe muri rino jambo cyanditse mu gitabo cya Isaya igice cya 61:2 umurongo wa mbere. Haravuga ngo ku bwa Siyoni sinzocereza no ku bwa Yerusalemu sinzoruhuka. Bene data, reka ndakubwira ikintu kimwe. Reka kuruhuka ariyo abantu biruhuza gataro. Reka kuruhuka ntacyo uraronka. Oya, ku bwa Siyoni sinzocereza, sinzoceceka no ku bwa Yerusalemu sinzoruhuka. Gushitsaho ugutsinda kwaho kuzoseruka nk'umuco n'agakiza kawo kakamera nk'itarajyaka. Gushitsaho. Amen. Reka kuruhuka utarabona itarajyatsi wanyu. Reka kuruhuka utarabona intsinzi. Haleluya. Gusenga, bene data, reka kuruhuka ku bwa Siyoni sinzocereza no ku bwa Yerusalemu sinzoruhuka. Gushitsaho gutsinda kwaho kuzoseruka nk'umuco n'agakiza kaho kakamera kitara ryaka. Amen. Reka kuruhuka turacyari mu rugamba. Reka kuruhuka. Haleluya. Developa ubuzima bw'ibanga ryawe. Umwanditsi umwe yaranze akantu keza aravuga ngo ibanga ryo gusenga no gusengera mu ibanga. Ibanga ryo gusenga no gusengera mu ibanga. Udevelopa kino kibanza cy'ibanga ryo gusenga nawe n'Imana. Umva. Haleluya. Ku bwa Siyoni sinzocereza. Ku bwa kiriya kintu turuhuke, shishikara. Amen. Hari umugore mwe umunyekanani ngo yagiye kuri Yesu, aramubwira ngo Yesu ndakwinginze nkiriza umwana wanjye. Yesu aramubwira ngo simba ibyo kurya by'abana ngo ndabiheza utubwa. Wa mugore aravuga ngo nibyo uvuze ukuri, n'imbwa nazo zijya utuvuka tuvuye ku birenge by'umwami Yesu. Zangira n'imbwa nazo zijya utuvuka tuvuye ku meza y'abasebuje. Yesu arahimuhindukirana aramubwira ngo nyine wanje ukwizera kwawe ni kwinshi. Uyu mugore yarashishikaye kugeza Yesu amwishuye. Aramubwira ngo genda ukwizera kwawe ni kwinshi. Hari undi mugore yagiye ku mucamanza mu gitabo cya Luka igice cya 18. Agenda aramugora iminsi yose. Wa mugabo aravuga ngo ndaho ndatinya Imana, singire dusore tw'abantu. Reka kiriza uyu mugore. Reka mugize ikibazo afite. Haleluya. Mukundwa urakurikirana. Umva. Yavuze ijambo ry'Imana ngo sinzocereza kugeza igihe Yerusalemu hazohinduka ishimwe. Reka gucereza utarabona ishimwe. Shishikara kugeza umunsi uzoririmba zaburi yawe. Shishikara kugeza umunsi indirimbo uzoririmba zaburi ivuga ngo ni koko uhoraho dukorera bikomeye natwe turanezerewe. Amen. Umurongo wa 2. Nuko amahanga azobona gutsinda kwawe. Bene data, hari abantu bazobona gutsinda kwawe. Hari abantu bazobona intsinzi yawe. Hari abazobibonesha amaso yawe. Amahanga azobona intsinzi yawe n'abami bose bazobona icubahiro cyawe. Maze uzokwitwa izina risha wiswe n'akanwa k'uhoraho. Haleluya. Amen. Ndakwifurije ngo Imana kwitira izina risha. Nzokwita izina risha wiswe n'akanwa k'uhoraho. Maze nzokwita izina risha wiswe n'akanwa k'uhoraho. Amen. Uzokwitwa irindi zina risha. Uzokwitwa irindi zina risha. Hari igihe abantu bakwita yabo mazina. Hari igihe abantu bakuvuga ibyabo. Hari igihe abantu bakwita haleluya. Nzokwita irindi zina risha wiswe n'akanwa k'uhoraho. Amen. Bene data, amasengesho yawe, haleluya, iyo ntambwe yawe uteruje gusenga izaguhindura izina. Haleluya. Wari ingumba Ana yari ingumba adafite umwana, ariko uko umwaka utashe ngo yaduga ishiro
kandi akaduganisha ikanwa akabwira Imana ngo Mwana nawe utaramba Samweli dore. Haleluya. Umunsi umwe ngo Eli aramubwira ngo nawe waborewe. Aravuga ngo sinaborewe ahubwo n'umubabaro mu mutima. Eli aramubwira ngo genda guhora guhangaza. Haleluya. Gushishikara kwa Ana kumuha Samweli sifa kwa Mungu. Umurongo wa 2 nuko amahanga azobona gutsinda kwawe n'abami bazobona icyubahiro cyawe maze uzo kwitwa izina risha wiswe n'akanwa k'Uhoraho. Imana ikwitira izina amasengesho ari ijya kwitira izina risha. Haleluya. Aza kwita izina risha kandi wiswe n'akanwa k'Uhoraho. Umurongo wa 6 ewe Yerusalemu shiza abashibamye hejuru y'uruzitiro rwawe n'inzira z'amagwi ntaho bazocereza ku murango no mwijoro. Yemwe abibutsa Uhoraho timukaruhuke. Haleluya. Yemwe abibutsa Uhoraho mwe timukaruhuke. Haleluya. Timukaruhuke. Reka kuraruhuka mbega wishuwe. Reka kuruhuka. Yemwe abibutsa Uhoraho timukaruhuke. Amen. Kandi nawe ndumwemerere ko aruhuka. Nawe ndumwemerere ko aruhuka gushitsa aho zura Yerusalemu akahindura ishimwe mu isi. Tumwemerere ko aruhuka kugeza ubonye ishimwe. Amen. Ana yarashishikaye kugeza abonye Samweli. Aravuga ngo Uhoraho we Uhoraho yambaye ico yisabye. Haleluya. Amen. Aravuga ngo Imana niwe nasabye kandi Uhoraho yambaye ico yisabye. Amen. Araririmba igitabo cya Samweli wa 2 wa mbere cya 2 aravuga ngo ntawera Uhoraho ngo nta gitandara kimeze nk'Imana yacu ngo mu byitwa Imana nta yindi Imana ihari. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Umurongo w'indwi wavuze ijambo ryiza cyane. Umurongo w'indwi wavuze ngo kandi nawe ntumwemere ko aruhuka gushitsaho azozura Yerusalemu akahindura ishimwe mu isi. Reka kuruhuka utarabona ishimwe. Reka kuruhuka utararirimba. Reka kuruhuka. Hallelujah. Hallelujah. Reka kuruhuka utararirimba. Turuhuke utarabona ishimwe. Hallelujah. Turuhuke utarabona ishimwe. Igitabo cya Yeremiya 31 umurongo wa 4 havuga ijambo ryiza. Nzosubira kukubaka naho uzoba ubakitse. Haleluya. Hari byasenyutse wawe. Hari byasenyutse. Umva nzosubira kukubaka naho uzoba ubakitse. Amen. Ewe nkumi mu gihugu bw'Isiraheli uzosubira gusharizisha udushaka twawe tw'ingoma. Haleluya. Ushosohoke uvyina n'abanezerewe. Amen. Hari umunsi umwami uzosohoka uvyina n'abanezerewe. Umva nzosubira kukubaka nawe uzoba ubakitse. Reka ndangirize kuri uyu murongo wanditse muri Yesaya 60:20. Izuba ryawe ntirizoba rikenga kandi ukwezi kwawe ntikuzoba kugihera kuko nje Uhoraho nzokubera umuco utazoshira kandi iminsi y'ikigandaro cyawe izoba ishize. Amen. Hari igihe umuntu ashobora kubaho afite igandaro kidahera ukagenda ari ikigandaro. Reka ndakuzanira inkuru nziza. Shishikara gusenga Imana ikwambura umwambaro w'ikigandaro. Haleluya. Ikwambika umwambaro ubereye ukambika umwambaro ushajije. Shishikara guhagarara mu gihengeri. Shishikara guhagarara ibyawe kugeza ubonye ishimwe. Shiza abashibamye imbere y'uruzitiro rwa tibazoruka ku murango no mwijoro. Yemwe abibutsa Uhoraho mwe timukaruhuke kugeza igihe azosubira kukubaka. Haleluya. Kandi uzoba ubakitse. Azosubira kukubaka kandi nawe uzoba ubakitse. Shishikara utera intambwe gusenga. Amen. Shishikara udevelopa cya kibanza cy'ibanga ry'Imana ryawe n'Imana. Shishikara. Haleluya. Mukundwa shishikara. Umwami Yesu agumugisha. Umwami Yesu akuremera indirimbo isha. Umwami Yesu akuremera ishimwe muri uwo muryango. Umwami Yesu asubira kubaka kandi nawe uzoba ubakitse. Data turagukunda cyane. Turagushimye kubw'ijambo ryawe. Haleluya. Haleluya. Kubwa Yerusalemu sinzokereza. Kugeza mbonye ishimwe. Mwami ndasengeye umuvandimwe. Umuheze inyota n'inzara. Tugushishikara kugeza abonye ishimwe. Haleluya. Muheze kubaka mwana. Muhagarara kugeza abonye ishimwe. Cyubahiro kibishawe. Muheze umugisha mwana. Haleluya. Umugisha w'Imana uganze ku buzima bwiwe. Mutoneshe mwana. Mutoneshe mu izina rya Kristo Yesu. Imbaraga z'umwuka wera w'Imana zigaragara ku buzima bwiwe. Urakoze. Cyubahiro kibishawe mu izina rya Yesu mwami wacu. Amen. Yesu abaheza. Mana